sabab. Batuhan mabuga', naghuhula ha kadday. Mampalamin inang mag-usaha sadja pa anak. Asawa niya sa' in baranlaw, lawlan na tuyuan nila. Pakagimbahan umusaha, halal hula sangsa niya. Usug gimbahanun, naghuhula ha kadday mampallam. In lingkat sin pangaddatan ha hula, kapangandulan bang awn problema. Ha hula nila tukuhun niya, magtuy para masalaysay niya. Di' magbati laul pa kawman nila in siya. Kiyawakilan lupung magsasara, sa' in tunggahan dum panahun niya. Di' magbati laul pa kawman nila. Duway wais pay wifey Hadija Junay. In tiyu magtuku pa kakampungan niya. Sa' in dum muntasun niya, ra ha sab hihinang in bilang sara ha hula nila. Amu in tumabang tumuku sa dakuman ha sangsa niya. Wayruun tungbasan paganganan, hitam Harjunay di' mangbati lara. Paraya sin kadday. Mampallam sa hangga pa tau hituk in nyawa. Ha hula sangsa niya pa kawman sin kadday. Mampallam yan story sin lupung restart ang Harjunaid, handang tumulung sa barangay nila. Tumayun pa kuman sin kadday mampallam. Kwinta